Аԥсуа бызшәа апроблемақәа иахьа ирпроблемоу џьысшьоит, зегь реиҳа иҵаруп Аԥсны азҵаара, аԥсуа жәлар рбызшәа акәхан, абас сахәаԥшуеит. Уи, ҳәарада, ирыцҳара дууп. Зегь реиҳа иҵарны азҵаара ахьықәгылоу. Аха зегь реиҳа иагьгәыгәҭажьу зҵаараны иҟалеит иахьазын. Аԥсны ахақәиҭраз иқәԥоз зегьы, раԥхьаӡа иззықәԥоз аԥсуа жәлар рбызшәа, ркультура аихаҳара арҿиаразы акәын. Аибашьра аныҟала, аибашьра зыхҟьазгьы убри ами, аиааира анаага, усшәа ҳгәы иаанагон, абри азҵаара аԥхьа игылоит, аԥсуа жәлар рԥеиԥш аазырԥшуа рбызшәа азҵаара ҳәа. Убысҵәҟьа ҟаиҵеит Владислав Арӡынба. Идикылеит абызшәа азыҳәаны, иаԥиҵеит ҷыдоу ахеилак. Иаԥиҵеит аԥсуа-абазатә конгресс ҳәа, аԥсуа жәлар зегьы-зегьы иахьыҟазаалак еидызкыло ҳәа. Убри инадыркыланы, аԥсуа жәлар рыԥсадгьыл ихынҳәыроуп ҳәа арепатриациа изкны даҽа еиҿкаарак аҳәынҭқарра аҵаҟа иҟаиҵеит. Аҳәынҭқарра иара дшахагылазгьы. Аха убас иҟалеит, зегь реиҳа игәыгәҭажьу, зегь реиҳа хылаԥш дызмам абарҭ азҵаарақәа ракәхеит. Ҳәарас иаҭахуи, ҳҳәынҭқарра аҟны иҟоуп ирацәаны азҵаарақәа, апроблемақәа. Аԥсҭазаара иадҳәалоу, абзазара иадҳәалоу. Аха аԥсуа жәлар рхаҭа уаҵәтәи рԥеиԥш иеиҳау даҽак ҳамаӡам. Ҳара абра хеилак ижәбо, иҵегь аӡәык-ҩыџьак ҳауп, руаӡәк уахь шәадшәылатәоуп, аха ус ҳгәы иаанагон абри азҵаара анышьҭаҳхлак, адруҳәа аԥсуара зиқәԥо зегь ҳадгылоит ҳәа. Ус иҟамлаӡеит. Ари ҳара ҳзын иџьашьатәуп. Ара азҵаара цәырҵуеит. Аҭакԥхықәра аԥсуа бызшәа раԥхьаӡа издыда ҳәа. Сара стәала саԥсыуоуп зҳәо зегьы ирыдуп. Дҳәынҭқарума, ус дынхаҩума, даҽаџьара ус иуама, аҳәынҭқарра аҟны ус иуама, иамаӡам, зегьы-зегьы иаҳпроблемоуп ари, ус анакәха, зегьы саԥсыуоуп зҳәо, аԥсуара зҭаху ашьақәыргылара аус адырулар акәын, аха уахь ҳашԥаҟоу? Макьана аҳәынҭқарра атәы ҳамҳәап, аҳәынҭқарра шазыҟоу, ҳара ҳашԥазыҟоу, ҳабызшәа? Еиҳарак саҭашәымҵан, аха саԥхьа итәоу аҳәса рганахьала рхәыҷқәа рааӡара иалагахьеит урысшәала, тәым бызшәала. Тәым бызшәала иуааӡо атәым бызшәоуп ииҵо. Уи аҭакԥхықәра здыда? Убригьы аҳәынҭқар иҳәаанӡа ҳазԥшыроума? Ишԥаҟоу ҳшәаџьҳәарақәа? Урысшәала иҟаҳҵо. Адныҳәаларақәа уаҩы данилак амшира иарбан бызшәоу еиҳарак излаҟаҳҵо? Урысшәала. Избан, уҩыза, уашьа даниз изидуныҳәалои тәым бызшәала? Абри иахылаԥшыр зыхәҭада? Ҳахәаԥшып даҽакы, аҭыԥ хьыӡқәа. Ақырҭцәа аныҟаз ҳара ҳақәԥон қырҭшәала аҭыԥ хьыӡқәа ҟашәҵоит ҳәа. Уажәы еиҭах тәым бызшәала аҟаҵара ҳалагеит. Уи иахылаԥшыр зыхәҭада? Ҳара убыс ҳгәы иаанагон, иара иахьагьы иаҳҭахуп. Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо, аԥсуа бызшәа арӷәӷәара азыҳәан аиҿкаарақәа ҟалап ҳәа, дара рхала ицәырҵыр ҳҭаххеит. Дара рхала, дара рхаҭақәа абри иазықәԥо, гәыкала иазыҟоу иазнеиуеит ҳәа ҳгәы иаанагон. Ус иҟамлаӡеит. Иара уаанӡагьы ҳара арылаҳәара ҳаналагагьы, иахьагьы ҭынч ҳазыԥшуп, иҟазҵода ҳәа. Зегьы аиҳабырахь идырхоит. Сара стәала аԥсуа бызшәа еиқәзырхо аԥсуа жәлар роуп. Аԥсуа бызшәа зтәу аԥсуа жәлар роуп. Аӡәымзар хаҭала чынуаҩ дума, дмаҷума, иара итәӡам. Ҳаиҳабыра ракәзар, Уи атәгьы нас иаҳҳәозар акәхап, ҳара абжа уаанӡа аицәажәарақәа рацәаны иҳаман, ауниверситет аҟны агәырқь ҳдыргахьан, ҳалацәажәоит аҵарадырра аганахьала иҟаҵоу апроблемақәа ҳрылацәажәап ҳәа. Аха уаҟагьы макьана аҭак уаҩҵас иаҳмоуӡац, араҟа иаԥырхагахазшәа збоит аҵарадырра аминистр Урыстәылантәи арҵаҩцәа рааӡараз арахь дрыԥхьо ахьиҳәаз, даара еиланагеит ауниверситет аусуреи, шәара шәазхәыц, ҳара иахьа ҳаздыԥшыло, иҳамоу раԥхьаӡа ауниверситет ауп. Ауниверситети аҵарадырра аминистри реиқәымшәара, рцәажәара, ари еицәоу арбан зҵаароу? Ажәакала, дасу иара ииҭаху ҟаиҵоит, хылаԥш хыхьынтәи иамаӡам, ҳбызшәагьы хылаԥш дамаӡам. Убри аҟынтә абри аполитикатә ԥсҭазаара иахьа ишны иҳамоу аиқәԥарақәа, убраҟагьы абызшәа акәӡам еиҳарак излацәажәо. Аԥсуа жәлар рԥеиԥш акәӡам излацәажәо. Иеимаҳкуа абри, ишԥасҳәари, хәыҷык ииашамзар ҟалап, аха абри ачафарҭа аҭыԥ ахь инеиуа роуп. Шәанаџьалбеит, ҳажәла ажәла рыӡуеит, уара, ажәлар, уажәшьҭа амцхә сҳәозар ҟалап, аха ҳара ҳбызшәа иҵаулаӡоу бызшәоуп. Адунеи иақәлоу бызшәоуп, уи аӡәгьы мап изкуам. Абри ҳара ҳабиԥара ҳнапаҟны абар иӡуеит. Нас иҟаҳҵар ҳахәҭои? Ҳара абра итәоу иҟаҳҵарын ҳахәҭои? Ажәлар ҳадымгылозар, абри ажәлар ахамҵгылозар? Абри ауп макьана сара исҳәауа. Ҳара абри ахеилак ҳәа ахеиқәырхара аиаԥшьаагаз, шәҳахәаԥшыр ара итәоу, ҳазегь ҳаиԥшӡам. Хаҿсахьала ҳаиԥшӡам. Иара адунеи ахәаԥшраҿгьы ҳахәаԥшрақәа еиԥшӡам. Аха ҳарҭ акы ҳаиднакылеит. Ҳаидызкылаз ҳаԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа еицҳазеиԥшу аусоуп. Ҳара ара политикатә партиак ацҳҵоит, мамзаргьы абри аӡәы ҳидгылоит ҳәа ҳгәгьы иҭам, ҳахгьы иҭам, ҳара ҳгәы иҭоу, ҳахеиқәшәо акы, аԥсуа бызшәа еиқәымхар, аԥсуа ҳәынҭқаррагьы ҟалом, аԥсуа милаҭгьы милаҭ ҳасабла адунеи аныӡӡаауан. Уара шәзыршәуеи ҳәа шәҳазҵаауазар, ҳзыршәуа шәаргьы ижәбаратәы, ҳаргьы иаҳбаратәы иҟалеижьҭеи акыр ҵуеит. Иахьа аҳәынҭқарра аганахьала аԥсуа бызшәа ансоума-асоума иазку имҩаԥнагуа даара ирацәоуп. Ирацәоуп. Хаҭалагьы ауаа иныҟәырго рацәоуп, абарҭ иааидукылар, ари ирацәоуп анысҳәо, абигьы ҳамоуп, ауниверситет ҳамоуп, акультура иаҵанакуа рызегьы, шәаҳәароума, кәашароума, сахьаҭыхроума, литературоума, рызегьы ҳамоуп. Ахеидкылақәа ыҟоуп, аҳәынҭқарра ахәызшәа ыҟоуп, ателевидение ҳамоуп, акьыԥхь ҳамоуп, академиа наук ҳамоуп, абызшәазы азакәан ҳамоуп. Абарҭ рызегьы шәышықәса раԥхьа акымзар акы ыҟамызт Аԥсны. Иахьа абарҭ рызегьы ҳамоуп, ҳбызшәа ацәажәараҿы ҳахәаԥшыр, усҟан аԥсуа бызшәала изцәажәози иахьа изцәажәози еидаҳкылар, ҳаԥсуа бызшәа ԥсхьеит, ахықә иқәгылоуп, шьаҿак ауп иагу. Абри ауп ҳара ҳгәы иҵхуа, абри ауп ҳажәлар рҿы абри инаганы, абри еилыркааратәы, еицыҟаҳҵаразы ҳаицәажәап ҳәа, абри ауп ҳара хықәкыс иҳамоу. Ара аӡәы тәыҩак алихуа, ара аӡәы мал дук алихуа, уи ҳа ҳашьҭаӡам. Аибашьра зхаҟалаз Аԥсны абызшәа, аԥсуа иқьабз, аԥсуа иуаҩра, инамыс, ипату аиқәырхара иныҟәызго абызшәоуп, абызшәа еиқәырхаразоуп. Иахьа абызшәа ҳзеиқәмырхозар урҭ зҭахеи? Абри азҵаара иашаны ҳажәлар рҿы иазнаганы, абри аҿы аидгылара, уара угәаанагара, са сгәаанагара, амаҵуроума, аниоума, акрыфара, акрыжәроума, анхароума, уи акәӡам ҳара. Ҳбызшәа еиқәхар рызегьы ҟалоит, амалгьы ҟалоит, ашьалгьы ҟалоит. Тамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыл алекциақәа данрзаԥхьоз астудентцәа инаркны абас лҳәон: Аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарра бызшәас измоу ауп аԥсуа ҳәынҭқарра захьӡу ҳәа. Аҩбатәи, аԥсуара шьаҭас иззышьҭоу ауп аԥсуа ҳәынҭқарра захьӡу. Ахԥатәи убас лҳәон: аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәас измоу, аԥсуара шьаҭас иззышьҭоу ауп аԥсуа ҳәынҭқарра захьӡу. Абри иҟаларц азыҳәан, Аконституциаҿы аԥсуа бызшәа иазкны иаҭаху зегьы анырҵахьеит. Аха ҳаԥсҭазаараҿы убри амҩаԥгара аус амоуит. Изыхҟьо рацәоуп, ари ҳҭоурых иадҳәалоуп, уи зегьы ҳалаланы уажәы иҳазҳәом. Аха иахьа исҳәарц исҭаху, абри ҳажәлар рыхдырра ҳара ҳаԥсуаауп ҳәа, ҳара ҳхәыҷқәа шаҳааӡо, ҳара иаҳҳәо абызшәа ишыԥшӡоу, ишжәытә бызшәоу, иӡыр шыҟамло ҳәа, убри ашкол аҿгьы ишаҭаху ицәырганы аԥсуа бызшәа аҭоурых ахәыҷқәа ирызнаргаӡом. Убри даараӡа хьысҳараны иҟалеит абыржәы. Шәахәаԥш ирыҩуа ҳҵарауаа. Абхазский язык в целом давно сложившийся системный язык с оригинальной формой строя речи, восходящий своими корнями к глубокой древности. Абас иҩуеит ҳакадемик Валери Кварчиа. Николаи Иаков-иԥа Марр ишҟа сиасыр сҭахуп. Убас иҩуан. Абхазский язык и в настоящем своём состоянии представляет свой строй речи, систему более архаичную, чем язык шумерских клинописей, имеющих сейчас изначальную дату почти 6000 лет. Далее Марр приходит к выводу о том, что абхазский язык лингвистически стоит на одной из самых высоких ступеней развития человеческой речи. Он среди родственных с ним языков занимает ту ступень, которую английский язык занимает среди европейских. Ну, вот можно себе более глубокое что-то, более древнее представить? Далее. Георгий Фёдорович Турчанинов прочёл доселе неизвестные... Анаукахь сагеит, избанзар уигьы аҭахуп. Аиеи, уи иззысҳәо, ну, иалаҳхи абри ҳбызшәа рҳәоит, ну, уԥхашьоит убри анырҳәо, это уровень, ну, самого низкого, не знаю, колхозник уҳәар уажәы ргәы иалсуеит, ҳа ҳаицәазма рҳәоит. Мамоу, еицәаӡамызт, аха абри иахьа ахәыҷқәа ирыздырӡом, ирызнагатәуп. Абри Москва астудентцәеи ашкол хәыҷқәеи ианрасҳәоз, ҷкәынак, ну, дҵәыуарц акгьы игымхеит. Ирина Борисовна, абри сара Аԥснытәи сааит, иҳәеит, абри ҳара ҳашкол аҿы изҳарымҳәозеи? Изҳарымҳәозеи, иҳәеит. Ҳбызшәа ыӡуеит ҳара ҳзыҳәа мацара акәӡам, ари адунеи зегьы иацәыӡуеит ари абызшәа. Жәбома, ҳара ҳалфавит заҟа идуу, заҟа цыбжьыҟақәеи бжьыҟақәеи аанарԥшуа. Ашьоукы убыс рҳәоит, иабаҳҭаху абриаҟара анбанқәа, ари иаҳԥырхагахоит аԥхьараҿы. Иҳармаҷуп рҳәоит. Иҳармаҷ ари вообще иаанаго, я не знаю, какой низкий уровень. Москва убас иҟалеит сыԥсҭазаара, аспирантура ашьҭахь Турчанинов иҿы акәын аҵара анысҵоз. Убра абри адиссертациа аҩра иалагӡаны иаргьы ииқәаз абри аепиграфикатә ҩырақәа, ашәҟәы иазирхиахьаз, убри ҳадтәалан, бара бсыцхраа, аԥсуа бызшәа бдыруеит, иҳәан, убри еиҭах, ну, аурысшәала уҳәозар, отшлифовывали, иара убригьы ашықәса ҳагеит. Убас ижәытәуп убарҭ атекстқәа зегьы, 3000, 4000 шықәса рхыҵуеит. Убри аҭыжьра ирымуит Урыстәыла, Ленинград, Москва, икьыԥхьны иҟаз ашәҟәы аннаига, иалаган ихдырбгалеит. Ус ақырҭқәа ихдырбгалеит. Ааи, уи ҳдырит, ааи, ақырҭқәа ихдырбгалеит. Еилаҳкааит. Аурысқәа ракәӡам ихдырбгалеит. Ааи. Ну, аурысқәа ракәын академиа иахагылаз усҟан, Академиа наук СССР, ари ижәдыруеит усгьы изакәу. Закә мчыз ирымаз, аха Шеварднаӡе зегьы дыриааит. Георги Федор-иԥа Турчанинов убыс иҳәон, я, как он сказал, непростой орешек, они меня так скоро не разломают ҳәа. Аха уигьы иамуит, ашәҟәы ҭижьит, иҭыҵит, аха иара автор дыԥсхьан. Автор 1989 шықәса рзы дыԥсит, ашәҟәы ҭыҵит 1999 шықәса рзы. Иара уигьы ҭабуп идуӡӡаны, абас схырхәоит адгьыл аҿынӡа Виктор Абаза, Виктор Џьергениа ҳәа иҳамаз, Џьениа, саҭамыз, ааи. Уи зегьы дыжәдыруеит, зегьы дырдыруеит иҟаиҵаз аус дуқәа. Абасгьы иџьыба аԥара ааҭыхны, иахшәааны, абри ашәҟәы ҭижьит. Ари ҳара ҳҭоурыхуп, ҭоурых дууп, ҳбызшәа атәы аҳәоит. Иарбан бааныскыло, аԥсуа ҵарауаа иахьа датәа рбаӡом, абри ахаҵа зыӡбахә лҳәо, иара иаԥиҵаз иашаӡам ҳәа рацәаҩӡаны иахәаԥшуеит. Иаҳзеилкаауа, иаҳзеилымкаауа, уи рыцҳара дууп иахьа ҳаԥсуа ҵарауаа абри Турчанинов иаҳзынижьыз иахьаҿагылоу. Даара рыцҳара дууп. Абри иара аӡәк иакәӡамызт Турчанинов. Идгылоз аурыс ҵарауаагьы рацәан, академикцәа. Иаҳҳәап, Струве Василий Васильевич, Кононов Андрей Николаевич, Мещанинов Иван Иванович, Коростовцев Михаил Александрович, Тронский Иосиф Моисеевич, убас иҵегьы ирацәаны, аҳәаанырцәтәи аепиграфист дуӡӡацәа иҟаз, Едуард Дорум, Ирку, Фридрих Иоганн, абарҭ зегьы идгылон, иазыԥшын сара убри ашәҟәқәа изырыҩуаз, снапаҿы абас искын, Георги Федорович убас исыциҵеит, исыдиҵеит, абри францыз бызшәала иҩуп, еиҭаганы исзаага, иануп баб баргьы ҳәа. Убыс анын, ҳазыԥшуп, ҳазыԥшуп, ушәҟәқәа нҭыҵуа ҳәа. Алықьса Џьонуа абас иҳәахьан: уԥсы шҭоу, ухатәы бызшәа аԥсра анахьӡа, ухатәы бызшәа тәымушәа, уара угәы анацәца, убасҟаноуп быжьра-быжьҵәа ухаҭа уанца. Иахьа убри ҳҭагылоуп. Иашами? А? Иашами? Иахьа убри ҳҭагылоуп. Абри ҳҭагылаӡами иахьа? Иаша. Абриоуп, абриоуп иҟоу, иҵегьы шәасҳәарц исҭаху рацәоуп, аха аамҭа ҳамаӡам. Абри абызшәа шьаҭамырӡгоуп. Аԥсуара зегьы шьаҭамырӡгоу еиԥш, абызшәагьы аԥсуара аԥхьа игылоуп. Абызшәа аныҟам, акгьы ыҟаӡам. Зегьы ибжьысуеит, ииасуеит. Ҳара ҳазцәыԥхашьо акгьы ҳамаӡам, ҳара ҳҭоурых дууп, абыржәы абни аҿы иҭыҵуа ашәҟәқәеи астатиақәеи шәрыԥхьар, шәгәы аздырҳауеит, убас ҳаҷкәынцәа инҭырҳәцааны, иҭҵааны, убас ирыҩуеит ҳҭоурых аетнологцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа, археологцәа, абызшәаҭҵааҩцәа, ҳара адиалектологцәагьы абра Алина дтәоуп, значит, амц сылырҳәом. Убыс иҟоуп, аха иҵегь ҟаҵатәуп. Ирацәоу маҷуп, абызшәа иадгылатәуп ашкол аҟны инаркны анаука аҟынӡагьы. Ҳара иҳамам ажәарқәа шырацәоу жәдыруандаз. Социолингвистический, психолингвистический, ну и так далее. Сынтәа 30 шықәса ҳаԥылоит, Аиааира аибашьра, ветеранк иҳасабала даара иџьасшьоит. 30 шықәса раамышьҭахь ҳхақәиҭны ҳаиааины ҳаныҟала, абас ҳбызшәа абри аҩыза аҭагылазаашьа анаиоу. Иашоуп. Абри биԥарақәа иацланаҵы ацәажәара ахәыҷқәа нас иаламго, абызшәа зҳәо иаҳа-иаҳа имаҷхоит. Ари ҳахьнанаго зегьы иаҳдыруеит. Абар, аҭҵаарадырра аганахьала Ирина Борисовна бзианы илҳәеит, абри зеицаҳдыруа зегьы иоуп, аха егьа ус иҟазаргьы, иҟаҳҵо ҳара ҳнапы еиқәҵаны усгьы ҳаҵахеит, ҳзаиааиӡом ҳәа ҳаангылом, аҟалашьа амаӡам. Ҳара ҳазусҭада абжәы ара ҳҿаԥхьа итәоу, абра Алина Ачԥҳагьы дҳацуп, Едик Қәариа иахьа дысзақәымшәаӡеит, абас инициативтә гәыԥк ҳасабала ҳахьӡ ҳара ахеиқәырхара ҳәа ахьӡ аҳҵеит, ҳазҿуп. Еиҭа зныкым, ҩынтәым, хынтәым, жәантәым иҳәаз Аԥсны абызшәа апроблема еиҭа ҽазны ицәыраҳгеит. Избанзар, аус уалацәажәон ианалымҵы, еиҭа уалацәажәароуп, ҽакала уалацәажәароуп, даҽа хәаԥшышьак ауҭароуп. Ҳара ҳаинициативтә гәыԥ, ҳара нас ахаҵа зкыз абра иаанагаӡом, Иури Ҭарашь-иԥа ида уаҳа аӡәгьы абызшәа хьаас имаӡам ҳәа, иашазам, аха абра ҳара ҳаизызгаз иара иоуп. Убра нас ҳаизалон ҭыԥк аҿы, 20 ҭыԥ ҳаԥсахит, ҳалацәажәоит апроблема. Иахьа абыржәраанӡа иҟаҳҵаз, хәыҷык нас ҳналацәажәоит, ҳара астолгьежь мҩаԥаҳгеит. Ҳаԥылеит аҵарауаа интеллигенциа абри абиблиотека ахан аҿы. Нас имҩаԥаҳгеит абыргцәа рхеилак рыла аиҿцәажәара. Уагьы-уагьы аилибакаара ҟалеит ибзианы. Шьоукы рҳәоит, ари ҳаизара иаанаго, уара, аус аԥсуа аԥсабараҿы убыс иҟоуп. Аус угәы ианҭоук, иҟасҵоит ҳәа зегь раԥхьа уалацәажәароуп. Знык азымхозар, жәантәгьы уалацәажәароуп, нас аус ахь уиасыроуп, иҟаҵаны, ичаԥаны, зегьы ишәаны, изаны, изҳәаз еиԥш абас. Уа ҳаԥылеит, аҳәынҭқарра ахада ила аиԥылара ҳаман. Абри изысҳәо рызегьы, абри астолгьежьқәагьы аҳәынҭқарра ахада иҿы ҳрыдыркылеит, ну, апроблема ҭҵааны, нас дара ирдыруан, ари ҿыц акгьы раҳамҳәеит ҳара, аха еиҭа ҽазны ицәыраҳгап, еиҭа ҽазны ҳазақәԥап ҳабызшәа анаҳҳәа, зегьы даара гәахәарала ирыдыркылеит, иахьынӡаҳалшо ҳшәывагылоит, ҳшәыцхраауеит ҳәа абас. Ну, абас нас ҳаԥылеит Аԥсны аҳәынҭқарра амаҵурҭа хадас иахагылоу Џьансыхә Нанба ила, уигьы нас, избанзар, ҳара ҩымз раԥхьа ҳаибабахьеит, иабанӡанеиуа ҳус ҳәа, даргьы аус иаҿуп, ақьаадқәа рышьҭит еиуеиԥшым аминистрцәа рахь, убри зегьы нас ргәы иҭоуп аизара ду амҩаԥгара. Абри нас иахьа аҳәынҭқарра иҟанаҵаша, уи нас алыҵшәа ҳара иаҳбоит. Акгьы ҟарҵаӡом, харџь рымаӡам, ани узҳәаӡом. Аха егьа ус иҟазаргьы лыҵшәада иаанхоит. Ари иаанаго лыҵшәада аусура. Ҽакала хәыҷык ҳазнеироуп абри, ҳашԥазнеиуа? Ауаа ргәаанагара ҳара азҵаароуп, ажәлар. Аҵарауаа ҳамоуп, аҭҵаарадырраҿы аус зуқәо, аҵарадырраҿы арҵаҩцәа бзиақәа, убас зегьы ахшыҩ зегьы еилаҵаны ак ҳаӡбароуп, уаҳа ԥсыхәагь ҳамаӡам. Сара сгәаныла, убыс гәаанагара снаҭоит, абри ажәлар ҳабызшәа рҭахӡам, рхатәы бызшәа инагәҭасит ҳәа. Сара зегьы раԥхьа гәыбӷан аҳәынҭқарра амаҵурҭақәа рҿы уи, ҳәарада, уи мариоуп, уи аргама иубоит, иудыруеит, аха ажәлар ашкол уанадгыло, анацәа абызшәа здыруа даҽа бызшәала ицәажәоит. Уахьнеилакгьы, абра Иури Ҭарашь-иԥа иҳәон, џьара нас амшира ҩыдуныҳәалозар урысшәала, зехьынџьара ирҩуа зегьы урысшәала. Уара, ҳазеибашьи, зҵаара цәырҵуеит. Ҳара ажәлар еиқәхарц азы, абџьар зышьҭаҳхыз ажәлар еиқәҳархарц, ажәлар бызшәада иабаҟоу, исшәырба, адунеи аҿы убрахь ҳцап, уа ҳанхап. Иҟаӡам убри аҩыза. Убри намаданы сара зегь раԥхьа гәыбӷан сымоуп, аԥхьа сара ажәлар хаҭарнакуп, саргьы саԥсуоуп, суаҩуп, сара ажәлар рахь схы рхәаны, уара, иаҳҭаху, иаҳҭахым. Иаҳҭахымзар, шәааи ҽакала, усҟан зынӡа имариахоит, иҳармариап зынӡа ҳаԥсҭазаара. Усҟан џьара ҳҽаҳҭап, ӡык, мшынк ҳаҽҭаҳажьып, иаҳа мгәалахәыцра ҳалагап. Аха мгәалахәыцра ҳҭахымзар, ҳабызшәа ҳазхәыцроуп, ԥсыхәа уаҳа иҳамаӡам. Иахьа азакәан ахәҭаҷ абри 2007 рзы сара аминистрра реилазаара салахәын, азакәан анрыдыркыла напеинҟьарала 2007 рзы. Убысҟан аҳәынҭқарра ахада дҩагылан, аԥыза-министр усҟантәи иҟаз, адҵа иҭеит, абри иҳәеит, абас, абас пунктла, 2015 рзы, абызшәа зымдыруа аҳәынҭқарра амаҵурахьы анеира азин имаӡам, ус иануп, бжьшықәса, аашықәсала абри ҳариашароуп ҳәа зегьы гәахәарала ирыдыркылеит. 15-гьы иааит, 23-гьы иааит, акымзарак ҟаҵаӡам. Избан? Избан изамами аҳәынҭқарраҿы аԥсуа бызшәа ахархәара? Иҳамаӡами 20-ҩык, ҳара ҳҳәынҭқарра маҷуп. 15-ҩык, ҳара аминистрцәа реилазаараҿы аус анызуаз, 15 уаак ҳтәан убра. Ну, аӡәы нас милаҭла, нас аӡәы ҳашьа иакәын, ҟабардан, аӡәы даурысын, аӡәы даерманын, уи афактор, нас, милаҭ факторгьы ҟаумҵар азин ҳамаӡам, уи иашоуп, даараӡа ибзиан. Аха егьырҭ иаанхаз ҳаԥсуаан, ԥсышәала ҳзалацәажәаӡомызт аԥсуа ҳәынҭқарра апроблема. Ҳамцәажәо, хәышҭаара бызшәала акәзаргьы, ҵәыцала акәзаргьы, ҳазеицәажәаӡомызт. Ҳара ҳабызшәала ҳамцәажәакәа, аԥсуа ҳәынҭқарра, ҳара иҳаргыло амилаҭтә аԥсуа ҳәынҭқарроуп. Ари ҳара аурыс ҳәынҭқарра СССР анхыбгала аамышьҭахь иҳауаз амал, ари шьҭа ҳара иаҳхараӡам уи. Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа зегьы рбызшәа иахеит, ҳара ҳнагәҭасны, аурыс бызшәа ҳара ҳзы ари адунеи ахь ацәырҵра бызшәоуп, ари даара ҵак дуӡӡа змоуп, аха ҳара ҳабызшәа аԥхьа иаҳмыргылароуп, егьа пату ақәҳаз акәзаргьы иаҳмыргылароуп, ҳара ҳаԥхьа иҳаргылеит. Иҳармариарц ҳаҿуп ҳаԥсҭазаара. Иахьа ҳара иаҳа акцент ҟаҳҵар ҳҭахуп ажәлар рҟны, абыржәы Шамиль ииҳәо. Ажәлар мап ацәыркуазар, аҳәынҭқаргьы мап ацәикуеит. Аҳәынҭқар дызусҭада, ажәлар дыртәуп. Убри аҟынтә иаҳа акцент ҳара иҟаҳҵо ажәлар рахь ихоуп. Ҳара ҳаҳәоит, шәааи шәҳадгыл, ҳара адгылара ҳҭахӡам. Абра итәоу хаҭала аӡәгьы шәыцхыраара ҳҭахӡам. Шәадгыл аԥсуа бызшәа. Иаҳмпыҵҟьоит, абар иаҳбоит. Абри ззымдыруа, абри ԥхьан иҳәеит, ҳара аԥхьа ус ӡбны иҳаман, аԥсуаа реизара ҟаҳҵап, ҳрыԥхьап абри изгәыбылуа ҳәа. Ашьҭахь амцхә ауаа изымгаӡакәа, ҳаинтеллигенциа еизыҳагеит. Убра иахьеизаагаз, аӡәы заҵәык имҳәеит, уара шәызҿу закәи ҳәа. Зегь гәҭыхас ирыман, ирҳәоз, ҳаԥсуа бызшәа ҳцәыӡуеит, иаҳцәыӡуеит, апроблема ду ыҟоуп ҳәа. Нас ус анакәха, ус анакәха, иҟамҵаӡо ҳазегь ҳазыԥшуи? Шәаргьы, ҳаргьы ҳазыԥшуи, ҳбызшәа анцалак, ианаҳцәыӡлак, ауриақәа реиԥш ҿыц ашьақәыргылара ҳара ҳзалагаӡом. Ҳаҳәара ҟаҳҵоит. Араионқәа рҟны инхо, ақыҭақәа рҟны инхо, ақалақьқәа рҟны инхо, шәҽеиҿышәкаа, шәҳаԥхь, ҳара убра ҳнеиуеит, ҳрацәажәоуп аҭыԥантәи аиҳабыра, аҩырақәа кыдаҳҵап аԥсышәала, ҳамҩақәа ԥсышәала иҟаҳҵап, ҳқыҭақәа ԥсышәала иҳарцәажәап, ҳажәлар ԥсышәала иҳарцәажәап, ҳчарақәа иаԥсуахароуп ахьынгра аҵыхәанӡа, ҳаԥсрақәагьы ԥсуахароуп, мамзар иахьа ашәаџьҳәара урысшәала ҳалагеит аԥсуаа, ари закәи иаанагои? Сара еиҭах исҳәоит, абра есымша сыла ихгылоуп, сцо санаауа, Черниговка ҳәа ахьӡырҵеит, Аԥсуа қыҭа, ажәытә аԥсуа қыҭа, аиаша шәасҳәоит, зны-зынла убра аусзуҩцәа нас амҩа ахылаԥшуа убырҭгьы ДПС, ГАИ ҳәа нҵаны итәоуп. Рхааны, рнапқәа иркыдуп, дааин дудгылон. Здравствуй ҳәа, капитан там адна, дара сара есымша аисра ҳаҿуп. Ихашәҵоу? Уара ԥсуа, ԥсуаӡам, ԥсуа. Уара Аԥсны уҟазар, Аԥсны сара сыҟазар, ԥсышәала мшыбзиа ҳәа уааин, узызмааи, нас егьыс абас. Уи сара аӡәы исҳәеит, ҩыџьа ирҳәеит, алҵӡом. Ҳажәлар ирҳәароуп, баба. Ацхыраара ҳҭахуп убри азҵаараҟны, ара зегь ҳаздырӡом. Абра убысҟан ақәҵарақәа ҳадҳкылеит ирацәаны. Акы иаанагоз, сҩызцәеи сареи Аԥсны Ахада иахьа шәца рҳәан, ҳцеит, ҩымз ҵуеит, аҭак ҳмоут. Иара иаҳшьҭыз умазар уаԥхьа? Саԥхьо, саԥхьо, саԥхьо. Иаҳҭахыз сымҳәо, еиҳарак азҵаарақәа иргылон, ахәбатәи акласс аҟны сынтәа експеримент ҳасабала ҩба-хԥа школ ракәзаргьы аԥсуа бызшәа маҭәарқәа алаагалап ҳәа. Уара ухаҭа, Аԥсны Ахада, иудукылар, абри аҩыза ақәҵара инарыгӡоит ҳәа, ҩымз ҵит, ҩымз ҵит, идимкылаӡацт. Ҳара убысҟан абас иҳадҳкылеит ҳақәҵара, убра аинтеллигенциа анеизааго. Убра иаҳәоит, шьаҭанкыла иԥсахтәуп аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа. Иаԥҵатәуп аԥсуа бызшәа ахархәареи аҵареи ирызкны иҿыцу аконцепциа. Аӡәымзар даҳхамҵгылеит. Убригь ҳара иҟаҳҵар акәхеит. Ҳара иаҳзыҟаҵаӡом уи. Ҳара хыхьгьы ҳазгаӡом. Ус иҟоу аконцепциа ашьақәыргылара, аҳәынҭқарра ишьақәнаргылароуп. Уи иахьа иҟаӡам. Инагӡалатәуп аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан. Иҳарҳәо шәасҳәап. Иԥсахтәуп азакәан ҳәа ҳарҳәеит. Арепатриациа усқәа цаӡом. Иахьа Аԥсны иаҭахуп 200-300 нызқьҩык аԥсуаа нхартә. 200-300 нызқь акәым, 100 нызқьҩык ҳзаамгеит 30 шықәса рыҩнуҵҟала. Арепатриациа аусура зынӡак иаанкылоуп. Ауааԥсыра ҟамлар, изҳәо ҟамлар, абызшәа аӡуеит. Ну, ара иқәыргылоу адемографиа рҽеира, арепатриациа аусура ҿыц аларгара, уара иқәгылан, Аԥсны иқәынхо, шәахәаԥшла, 80% аԥсшәа анырымҳәа, аԥсуа бызшәа ҳзеиқәырхаӡом. Иахьа ԥсышәала ицәажәо, уигьы уаҩҵас ицәажәо ҳамамзаргьы, 30% рҟынӡоуп. Убригьы рхы ианадырхәо, аполитика, аусура, абзазара, аекономика ианноугалак, иаҳарак аҵара змоу зынӡак изцәаҩаӡом. Абри трагедиаӡами? Абри ауп изыхҟьо ҳчынуаагьы мап зацәыркуа. Дара ирыздырӡом ԥсышәала ишҳәатәу. Аҵарагьы дырҵаӡам. Ҳашколқәа рҟны уаҩҵас аҵара шьақәыргылаӡам. Нас егьырҭ аҵара, еиҳау аҵарақәа рахь атәым ҳәынҭқарра аҟны ицаз зынӡак ирхашҭны иаауеит ҳбызшәа. Абарҭ зегьы, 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 зегьы еидкыланы иумыӡбакәа аԥсуа бызшәа шьақәгылаӡом. Ахархәара ҟалаӡом. Мчыла ахархәарахь ҳаиасра акәхеит. Иаҳа-иаҳа еицәахо иаауеит. Шәара шәахәаԥш. Гагра иахьа ашкол ахь инеиуа ахәыҷқәа зегьы аԥсшәа рыздырӡом. Зегьы, 100%. Ажәакала, Аԥсны, Гагра араион ԥсуа нхаӡом иашнеиуа, Гала араион усгьы иаԥсуаӡам, аӡәык-ҩыџьак убра иаланхоит акәымзар, ари агәҭа иҭакугьы ҳара ҳбызшәа рыхәаншьан ацәажәара ҳаҿуп. Ҳабацо? Абри апроблема ҳара иаҳтәума? Абарҭ аҩызцәа иааины итәаз иртәӡами? Аԥсны иахагылоу иртәӡами? Зегьы иаҳтәӡами? Ҳзаламцәажәои? Зегь раԥхьа изаҳмыргылои? Иарбан чмазаразаалакгьы ахәшә оуҭеит ҳәа ауаҩы дузыхәшәтәӡом. Изыхҟьаз, изхаҟалаз, хәшәыс иамоу, хәшәтәаҩыс иадгылатәу, абри ҟамлакәа ачымазара узалыргаӡом. Ҳара Иџьбарацәазар ҟалап, аха ҳмилаҭ ҳбызшәазы ичмазаҩхеит. Ҳбызшәа абри иутәым фатәык ануфалакгьы исуднамкыло еиԥш, ҳмилаҭ аҿы ҳбызшәа аднамкылошәа иҟалеит. Ҳара ҳанцәажәо, аурыс бызшәа иаҳа иалаҵаны, ажәак-ҩажәак аԥсшәа анаҳҳәалакгьы, аԥсышәала ҳцәажәоз џьаҳшьоит. Иҟалеи, изыхҟьеи абри? Аханатәгьы изыхҟьаз ҳара аҵарауаа ҳауп. Избан акәзар, иҳааӡауа рызегьы ус хыркы бызшәашәа иуҳәартә ҟалоит иахьатәи аҭагылазаашьала. Сара илыбаасхыр сҭахым, аҵара знапы алаку зегьы аџьабаа ду рбоит, улафахәы маҷӡак роуны, уи даргьы ныҟәнагаӡом, рҭаҳцәагьы ныҟәнагаӡом, аха дара рыԥсадгьыл аҿы ак ҟаландаз ҳәа аус руеит, аха амҩа иқәҵаӡым. Џьарак еицҭахысратәы, аԥсуа бызшәа шьҭырхратәы иахьа уажәраанӡа еиҿкаара ҳамаӡам. Лакоба ихаан аԥшьбатәи акласс ыҟан. Убри иахьагьы ҳзахымсӡац. Аԥсуа милаҭ иҵуеи ашколқәа ҟалеижьҭеи ҳара ҳҿы шәышықәса, 120, 130 шықәса раԥхьатәи ашкол аныҟалаз аахысижьҭеи аԥшьбатәи класс изахымст ҳәа амилаҭ зегьы ихьымӡӷуп, зегь раԥхьа аҵарауаа рзы. Абри ҳахымсрада ԥсыхәа ҳамаӡам. Шәахәаԥшы, ашкол аҿы ишыҟоу, аԥшьбатәи акласс аҿынӡа ԥсышәала иҵеит иҷыгәӡа ҳҳәап. Ахәбатәи аҿы аурысшәа далагоит. Анҭ амаҭәарқәа ииҵаз зегь раԥхьа иргыланы аматематика. Аԥаҩ днадҳаргылеит. Арыцҟа дыҟоуп, абра ухәнаны удәықәлан, уҩны уцала ҳәа иаҳҳәеит. Ари педагогикала иагьаҵанакуам, егьзакәаным. Аха уигьы ҳзымԥсахыц. Ахәбатәи акласс аҿы аҵараҿы 28, 30 сааҭ мчыбжьык ирымоуп. Убарҭ рҿынтә х-сааҭк аԥсшәа бызшәа иазкуп. Процентла 12% аԥсуа бызшәа, 88% атәым бызшәа иатәуп, атәым бызшәа аурысшәа. Иҟанаҵои ари? Ашкол аҿы 88% аурысшәала иурокқәа иҵуеит, аҩны данааилакгьы убрысҟак процент иурокқәа ҟаиҵароуп. Излеиҵои ахәҷы? Ижәбоит, аамҭа аҽаԥсахит аглобализациа иҟалаз ала. Ҳара ҳазыҟаҵоума? Аглобализациа ҳаҿагыланы ақәԥаразы акры ҟаҳҵахьоума, акымзарак? Ҳабдуцәа, рабацәа ианыҟаз, иаирҵаз ашкол иҳамаз иахьагьы ус аус руеит, методиканы ари иҟаҵоуп, амбатә аџьабаа рбуеит, Сизиф иџьабаа еиԥш. Алҵшәа абаҟоу? Ишәасҳәеит аԥахьа, аҳәынҭқарра иахьа 2 миллиардк еиҳагьы аԥсуа бызшәеи аԥсуеи абарҭ ирызку зегьы ақәнарӡуеит, аха иԥсаҟьоуп. Аӡәы хықәкыла абри апрограмма абас ҳәа аԥсуа милаҭ еиқәзырхуа аҵара аганахьала иахьа уажәраанӡа иҳамаӡам. Иҟоуп, иҟарҵеит, ари ҟаҳҵоит, ари ҟаҳҵоит, аха аԥсуа бызшәа еиқәзырхуа ыҟаӡам иахьа. Ашкол ҳамԥсахкәа аԥсуа бызшәа еиқәырхашьа ҳамаӡам. Ашкол аԥсышәала ицәажәартә иҟаҳамҵар ада уаҳа аԥсуа бызшәа еиқәырхашьа ыҟаӡам. Агород аҿы иахьа аԥсуаа еизеит еиҳарак. Ақыҭа иеиқәнархоит аԥсуа бызшәа ҳәа иҟаз, уи ажәытәра иагеит, иахьа ақыҭаҿы ақыҭақәа аарлаҳа рыԥсы ҭоуп. Рызегь ақалақь ахь еихеит, ақалақь аҿоуп ушьҭа амч ахьыҟоу, аԥсуа бызшәа ушьҭа ақалақь аҿынтә ақыҭахь ирҿырҵаауа иҟамла, иҟаҳамҵакәа ҳаԥсуа бызшәа сеиқәмырхуа, абри макьана иахьагьы иҳазаламцәажәаӡац. Иаарласны, иаарласны, ашықәса ирҭагӡаны, ажәлар ирҭаххар иадгылар, аҳәынҭқарра аиҳабыра адгылар, ашықәса ирҭагӡаны абжьаратәи инагӡоу ашкол ҟаҳҵаратәы иҳалшаратәы иҟоуп иахьаха, уаҵәы иҳалшаӡом, избан акәзар, изылшаша ауаа сықәлацәа роуп. Сықәлацәа уажәшьҭа шьаҿак, шьаҿабжак, ҩ-шьаҿак нырцәыҟа амҩа ҳақәгылоуп. Ари сара аԥсуа бызшәа уажәшьҭа иалсхуа ҳәагь сымаӡам. Сара исыхәаӡом аԥсуа бызшәа уажәшьҭа. Амилаҭ аиқәырхаразы смоҭацәа роуп исҳәо. Милаҭ ҳасабла иҟазар сҭахуп сара смоҭацәа. Рбызшәа дмырҵакәа. Аҩнаҭа, аглобализациа иҟалаз аҩнаҭа абызшәа ҩнаҵеит, аҩнаҭа иауӡом, аҩнаҭа еиқәырхатәуп ҳәа уи ҳәашьа амаӡам шьҭа. Ҳара ахәыҷбаҳчеи ашколи исахәҭоу аус дыруны, рбызшәа рдыруа, даҽа бызшәак ала ирҵаз рҳәаратәы иҟаҳҵароуп. Ҳашкол аҿы иалгаз цхырааҩда иахиҭаху аинститут дҭаларатәы ианыҟаҳҵа, иҳаланхо милаҭгьы ҳара ҳашкол ахь ицон. Изыргеи ахәыҷқәа, аԥсуаа рхәыҷқәа аурыс школ аҿы? Хәыҷӡык убра аҵара еиҳа иахеиӷьуаз иргеит. Адырра ахьыҟоу ауп ахәыҷы дахыргауа. Ҳашкол, аԥсуа школ аҿы иахәҭоу адырра шьҭаҳмхкәа, аԥсуа хәыҷгьы уахь днеигаӡом. Абри апроблема ажәлар еицаҳтәны иҟамлакәа, аҳәынҭқаргьы дахаҵгылом аригьы. Абри аҿы аус ӷәӷәаны иутәуп. Ҳара аԥсуа бызшәала иаҳҵоит анаҳҳәа, даҽа бызшәакгьы, аурыс бызшәоуп ҳара уажә еиҳара, абри иҳәаратәы амаҭәар, аҵакы, аԥсышәала ишиҵаз еиԥш аурысшәалагьы иҳәаратәы дҟаҳҵароуп. Ҩ-бызшәак рыла амаҭәар еилызкааз, иҵегьы иҵауланы имаҭәар аилкаара илшоит. Агьи Ԥсоу ҳара ираагуа аԥсуа бызшәа акәӡам, абри еилаҳкаап зегьы. Ираагуа дырроуп. Абызшәа здыруа, дырра змоу Китай дыҟазаргьы, аҳәашьа иҽақәиршәоит, аусшьа иҽақәиршәоит, ԥынгыла ҳәагьы иоуӡом. Абри аԥсуа бызшәа Ԥсоу урнагом рхы иацырхрааны ԥыҭҩык цқьа иазымхәыцӡакәа, ԥыҭҩык рыхәыҷқәа аурыс школ ахь изгауа абригьы абас иҟоуп. Ижәдыруазаап, ҳара адырроуп Ԥсоу ираагуа, иарбан бызшәазаалак иудыруа лоуп излалуго. Аха даҽа бызшәак ҳамдыркәа, ҩба-хԥа бызшәа ҳамдыркәа ҳахәыҷқәа ԥхьаҟа цашьа рымаӡам. Убри азы шәацәымшәан аԥсуа бызшәала адырра ирыҭара, нас дара ихахәҭоу, исахәҭоу амҩа иқәлоит.